a thina hun ser poimaw tak ei hmangna hin Pathien thu inpawl tlangna hun, hun iemani chen hmang dingin ei inbuotsai mek a. A hla le hnaia umhai khawmin lungrila ṭawngṭaina le vawisun ni hi Pathien Thlarau pawl tharna chang dinga lo inbuotsai seng dingin ei infiel a nih. Kohran mi inthienghai kuoma Pathien Thlarau Thienghlim pawlna le a ṭhuoina ditum tak le a thu inthoka pawl tharna chang seng dingin Lalpan malsawm raw se cheu. Pathien thutak ei hril ding, ei thupui ding chu Cross-a hin thlarau damna le thi thlamuongna a um a nih ti vawisuna Pathien thu ei inpawl tlangna ding a nih. Cross-a hin thlarau damna le thi thlamuongna a um a nih. Mihriem hi thi ding seng ei nih ti hi a pieng taphot, ngaituona lungril nei taphot chun ei thi ding a nih ti hi ei hriet seng a. Ringtu ni sien, ringnawtu ni sien la, tu khawm khawvela hin dam sawng ding ei um naw ti hi ei inhriet a. Thi dingin ei inpei naw seng a chu, ei thi ding a nih ti chu ei hriet seng a nih. Tu khawm thi nuom ei um naw bawk a. Tu khawm hi thi dinga inpei khawm ei um ka ring naw a. Ka thi chak ta, thi ka nuom ta ti ngawi ngawi hai khawm hi natna khum ei hang zal meu hin chu ei thla a phang ve tho a nih. Nikum kan zinna ka hung kir a, Delhi ka hung tlungin phingna in a mi hung zui a. Ni thum investigation an thaw thei po po an thaw hnung khawmin a natna ding awm an man thei naw hnungin ka rilpuiin ka ril phir kha lo del a, lo del ṭe ta. Chutaka chun doctor haiin darkar 12 sung operation i ni naw chun a ṭha naw ding a nih an ti chu ka na kawr hang lut char chun ka thla kha chu a phang ve tho a nih. Ka nuhmei dam ka hriet suok a, ka nau dam ka lungrila hung inlang a, kohrana ka isin thawpui le ruol ṭha hmangaituhai dam mitthla hung lang ṭuk ṭuk a nih. Damdawi ina doctor kuta ka um khawm khan, thi thei ngirhmuna khan, thina khan a mi hnai lem a nih ti ka hriet leiin ka lungril ruok tak kha chu a thla a phang ve tho a nih. Ka piengthar naw lei ni lovin, thi ka ṭi lei ni lovin, thi ding nei ei ni chun natna leia thi hnai, mi nekin thina ei hnai bik a nih ti ei hriet hin chu thlaphang ruokna tak el hi chu mihriemin ei nei hrim hrim a nih. Ti hi mihriem ei mizie le ei piengzie hrim hrim a ni leiin. Chuleiin chun thi ding ei ni, thi dingin inpei tam ti hi vawisuna ei thuhma a nih a. Chanchin Ṭha Luka bung 23 chang 39 inthoka chang 43 kha Pathien thu tiemin lo ngai tlang ei tih. Chanchin Ṭha Luka bung 23 chang 39. Chun an misuol kai pakhat chun Isu a vau a, Krista i ni chun insandam la, keini khawm mi sandam ta la, a ta. Nisienlakhawm pakhat chun dawn malamin a kawk a, Pathien meu khawm i ṭi naw maw, thuhmun zingin an hrem che hi. Eini chu ei thilthaw leia hrem naw hrim, ei thilthaw leia hrem awm hrim ei nih. Nisienlakhawm ama hin chu iengkhawm a suksuol si nawh, a ta. Chun ama vekin Isu kuomah, Lalpa, i lalram i tlung pha leh mi hre zing rawh, a ta. Isu chun a kuomah, Ti tak zetin ka hril che hi, vawisunin ka kuomah Paradis-ah um veng i tih, a ta. Lalpan a thutak ei tiem lang mal mi sawm pek raw se. Hi thu hi Lal Isu Krista cross lera an hemde laia, a changtieng le a vawitienga a ruola an khaikang ve, an khaikangna san khawm sum hmang an ni leia khaikang a umhai hin Lal Isu an hmu dan. Pakhat chun Lal Isu chu damna, thlarau damna a nih ti a hriet leiin Lal Isu kuoma lunginsietna a ngen a. Pakhat ruok chun a Pathienna fie a hei tum leiin Isu a vau a nih ti ei hmu a. Chuleiin chun Pathienna fie tuma vaupa hin chu cross a tuorna hmuna khawm thlarau damna le thi thlamuongna a chang phak chuong naw a. Pakhat ruok chun Pathien a nih, ama hin damna um a nih ti hre chiengtupa chun a kuoma lunginsietna a la ngen mawl mawl a. Thina hmuna, thina ruom el khawm ni loin thina hmuna a taksa hringna a hrang chat tawm elin Pathien lunginsietna a la chang hi mi vangnei tak a nih. Hi ngaia inthawkin vawisun Good Friday message ei hril tum a nih. Isu khawvela hungna san chu inhmang zawng a nih. Lal Isun a ngai poimaw tak chu sum le pai le khawvel khawsakna hi a ni naw a, a mi ngai poimaw pek chu inhmang ei ni ti ei inhriet hi Lal Isun a ngai poimaw a nih. Lal Isuin khawvela hin inhmang zawng dingin a hung a, inhmang zawng dinga hung pa chun cross-a inhmanghai a zawngna sin a thawna a vawrtawpa khan inhmang a la hmu, a la hmu hi a ropui ka ti a nih. Vawituk hi lai thu hi ka ngaituo nawn a. Isu'n a hungna san cross-a inhmang pakhat a la hmu a. Inhmang khawmin dam a ṭul an ti an hriet leiin cross-a khan damna a la chang hi a ropui em em a nih. Cross hi hrietna nana hriet thei a ni, ni sienla khawm, damna a nih tia hre nuom nawhai ta ding chun cross thilthawtheina hi an ta dingin umzie bo a ni a nih. Hnuoia Lal Isu rawng a bawl laiin misuolhai a pan a, misuolin an pan naw khawmin misuolhai kha a pan a. Chau chu ni lovin mi hrat nawhai a pan a, mi hrat nawhai khawmin an pan bawk a nih. Damnawhaiin an pan a, mithihai a kei tho a, chau chu ni lovin mi khawvel thil taka an dit ta naw le an inhnawlhai tieng khan Lal Isu a ṭhang a nih. Lal Isu hi a hrathai tieng a ṭhang ngai nawh, hrat naw inngaihai tiengin Lal Isu a ṭhang hlak a. Mi hnawlhai kuoma Lal Isu a ṭhang hlak a, mi chinhai kuoma hin Lal Isu hi a ṭhang hlak a nih. Lal Isu Krista chu vawizana sermon ei hung thawn ang khan a lo ngaithlakhai chun hre ngei an ta. Ama chun Pathien felna ei ni theina dingin suol hrim hrim hre lo chu Pathienin suol a siem leiin cross-a an hemde khawm kha thiem naw inchangtir fawmin Lal Isu kha hemdein a um a. A sira hemde ve changtieng le vawitienga mihai suomhmanghai ruok hi chu inchangtir fawm ni lovin suomhmang an nina in thiem naw an changtir leiin Rom sawrkar danin cross-a khan an hemdein an khaikang a nih ti Chanchin Ṭha Mathai bung 27 chang 38-a chun a sira chun suomhmang pahni an khaikang ve a tiin Pathien thuin a mi hril a nih. Isu Krista kha an man laiin suomhmang a nih ti a fiena an hmu naw a. Ama ṭawngbau-a Chanchin Ṭha Mathai bung 26 chang 55-a chun suomhmang man ding angin in hung inthawk a ni maw a ti chau a nih. A mantuhai khawmin Lal Isu kha suomhmang a ni chu an ti ngam, an ti ngam naw a. Tina ning san khawm ama khan an hmu naw a. Amiruokchu a sira khaikang pahnihai ruok kha chu suomhmang a nih ti kha an thilthawn a fie em em a nih. A sir ve ve chun suomhmang an khaikang kha, suomhmanghai ruoin Lal Isu chu khaikangin a um a nih. Diabol sala inthoka, suoka inthoka sandam ei ni theina dingin Chanchin Ṭha Johan bung 4 chang 44 chun, nangni chu in pa chu Diabol a na, in pa Diabol inthoka suok in na, in pa Diabol chun a tirin tuol a that hlak a nih. Tuolthat pa khawm ti a nih, ama chun thutak a um nawh, thukhel pa ti a nih. Isu Krista chun suomhmang mi, suomhmanghai nina po po khawm ama khan inbelin a um leiin, tuolthat mihai mi nina po po khawm Krista khan inbelin a um leiin, suomhmang ve ve kara Isu Krista an khaikangna hin thil inthuk tak el, thlarauva dingin thil inthuk tak el hril nuom tam tak a nei a nih. Chutieng chu hung sien la, a hungna san hretuin a lunginsietna ngen ngawi ngawi a nih. Cross-a hemde seng seng, a ruola khaikang seng seng, pakhat pa chun a vo a, pakhat zawk chun a lunginsietna a ngen a nih. Pakhat chun, "Aw, ngaidamna mi hni pek rawh," a ti a, pakhat chun, "Mi hre zing rawh," a ti a, pakhat ruok chun a vo a nih ti ei hmu a nih. Lal Isu Krista hin ama inngaisak hman lek lovin khawvel tlanna sin a hung thaw hi a sin ang hnezie a fie em emna chu cross lera khawm taksa mihriem neina tura, tuor theina po pona tuor lai khawmin a ta dinga ṭawngṭai ta lovin cross lera khan ṭawngbau pasari Isu'n a nei a, a ṭawngbau hmasa tak chu a ta ding khawmin a la ṭawng nawh. A nuisantuhai le a hemdetuhai ta dingin Lalpa Pathien kuoma ngaidam a la hni pek a. Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet nawh a nih. Lal Isu hin a tuor lai zing khawmin khawvel sandamtu a nina hi a sukfamkim em em a, tuorna hmuna khawm. Aw, a nuisantuhai le, a hemdetuhai le, nuizat siemna hmangtuhai ta dingin ngaidam a la hni pek a nih. Sin po po chu Lal Isu'n a sin a hne tak a nih. Sandamna sin hi a lo va thaw famkim lawm lawm de. Chu zo chun a ṭawngbau pahnina hin iem a hril nawk leh, suomhmang pakhat kuoma chun thlarau damna thu a puong pek a nih ti hi nakie pha le ei hang hril nuom pei ding, ei hang hril nuom pei chu a nih. Suomhmang Isu votu chun Chanchin Ṭha Luka bung 23 chang 39 ei tiemna chun, misuol an khai pakhat chun Isu kuoma, Isu a vo a, hi hang ti a nih. Krista i ni chun, a hang ti kher a nih. Krista i ni kha khawm a ti naw a. Krista i ni chun. Ei nina mi hre pek zing sien min, ei nina kha ringhlel deuin mi dawr hai sien la chu harsata um a um a nih. Lalnghakthang ka na, Lalnghakthang i ni chun, Lalnghakthang i ni naw mi ti hai sien chu. A don khawm ka don pei ka ring nawh. Lalnghakthang i ni chun mi ti hai sien la. Lalnghakthang, Laltlunglien naupa kha i ni naw an mi ti chun. Ka ni ngei ti lem. Lalnghakthang i ni an mi ti khan chu. A mi hriet chieng naw ni ti tina ni chu ti. Hi takin, suamhmang an khai kang ve pain Krista chu i ni chun, ei ta. Krista chu i ni chun mi lunginsiet la, mi sukdam la a hang ti ni sien chu Isu ta ding khawmin phur um deu rawi naw ni maw. Ana chu chuong chun le, Krista chu i ni chun a hang ta, a hang fie a, a vo a, a kawk bawk a nih. Krista chu i ni chun. Krista ti um chu chu hriek nal tina a nih. Hriek nal i ni chun. Chanchin Ṭha Mathai bung 4 ei en chun, Lal Isu khawvela rawng hung bawl ṭan laiin, ni 40 bu nghei zomin, Devil thlemin thlalera khan a um a nih ti ei hmu a. Devil-in hi taka hin, suamhmang an khai kang pa ang deu khan, Devil khawmin, Pathien naupa i ni chun. Lunghai beia inchang dingin thu pe rawh khai. Pathien naupa i ni chun hi taka inthokin inchawm thla rawh le. A vengtu dingin a vantirkohai hung tir a tih a ti ni kha. Hi taka khawmin suamhmang pa hin Krista chu i ni chun. Insukdam la, keini khawm mi sukdam rawh. A vo bawk, lunginsietna a ngen naw reng reng. Pathien naupa Isu Krista nina khawm a hriet chieng naw reng reng a. A tuor zing bawk, thi ding a nih tiin hre zing bawk a. Khai kang a um ve, a i tuorpui ve pa a lang vo ni, mi kawmaw tak, mi lulu tak chu ning a tih. Hmarhai lai hung sien la chu ieng hnam am a ni ding aw, ka ti a, ana chu hang hril dak ka ti. Mi lulu tak el chun Krista chu i ni chun, Krista a ni a hriet zing chun. Krista i ni naw am ti lo lo sien ṭha ding a na maw. Insukdam la tia khawvel sandamtu a ni zie. Mani a insandam ngai lo a ni zie. Isu chu ama le ama insandam a ngai naw, sandam sa a nih. Sandam ngai lo Pathien nau a nih. Pathien nina nei a nih. Pathienna famkim nei a ni naw. Isu kha ama le ama insukdam dingin a hril khawm a ngai naw. Nuom sien chu Lal Isu hin hi mi pa ṭawng lo khawmin an sukdam thei a ni naw. Amiruokchu hmangaina leiin Lal Isu hin sin neia khawvela hung a ni leiin cross-a a tuor kha an sukdam thei naw leia tuor ni lovin, a Pathienna khan a maksan ta leia tuor ni lovin, khawvel mihai sandam ei ṭul leiin, misuol sandam dinga hung a ni leiin, a sin a la zo tlat naw leiin, Isu chu an sukdam a ngai naw a nih. Ama chu Pathien tieng panga dam sa a na, Pathienna nei famkim, Pathien nina famkim nei ni leiin, hi mi pa suamhmang pa ve bawk hin, insukdam la ti leia insukdam ding khawm a ni chuong naw. Insukhlum la ti leia insukhlum ding khawm a ni chuong naw. Chuleiin hi mi pa hi a ṭawng invet em em a nih. A tuor seng seng thaw ding hang hril lem chu. Khawsik seng seng, chuong chun um rawh, ti nang deu ning a tih. Tuorna hmuna hin mihaiin Pathien ropuina le thilthawtheina an hmu lem hlak a na. Hi mi pa ruokin chu Pathien ropuina le thilthawtheina mi hmu tum chuong naw. Lal Isu hi a vo a, Lal Isu hi a kawk a nih. Invet tak ṭawngin hi mi pa hi a ṭawng a nih ti hi ei hmu a nih. Unauhai, Pathien thaw ding hi ei hril ṭul sien la chu, Pathien hi Pathien a ni naw ding a na. Pathien hi a thaw ding hril a ngai naw, eini tieng panga a thaw ding Lalpan a hriet a. Eini hi ei inhriet a poimaw lem a nih. Suamhmang khai kanga um pa khawm hi Lal Isu thaw ding a hril a ngai naw hrim hrim. Isun a thaw ding a hriet leiin a tuorna san khawm a hriet a, khai kang ding hrim a nih ti khawm a hriet a. Eini rawi khawm a kar chang chu maw, Pathien kuia thaw ding ei hril hlak a. Pathien a lungril ding dam ei siem pek hlak a. Pathien a um dan ding dam ei command vang vang hlak a ni chu ti. Hi hin chu Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina ei hmu ngai naw a nih. Tuorna hmuna hin tukhawm harsatna le natna inthoka fihlim ding ei um nawh. Thubula ka hril ang khan tukhawm a thi naw ding ei um naw, ei thi seng ding a nih. Hi mi pa khawm hin aw Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina hmu sien la chu, thina hmuna khan damna chang ding a na. Eini hai khawmin ei tuorna hmuna taksa natna khawm i lo nei thei tukhawm hin, hi sermon lo ngaithlatuhai lai khawm ruok taka hadam nawna lungril ruoka natna khawm i lo nei thei. Taksa natna khawm i lo nei thei. Amiruokchu Isu kuoma nanga chunga a thaw ding hril naw rawh. Ei tuorna hmuna hin a thilthawtheina le ropuina hmu ei tiu ti hi Good Friday message lai ka zuk hril sa nuom a nih. Hi tla hi suamhmang pa hin chu Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina a hmu tum tlat nawh. A lang fie deu deu a nih. I ni chun, Isu nina kha fie a tum a ni chu ti. Isu i ni chun, Krista i ni chun, insukdam ta la. Thilthawtheina nei ka ni ti naw. Khawvela i um lai khan an man hma che khan i nuom nuom a mitdelhai sukdam a. Kebaihai ke an inlawntir a, mithi tho nawkin tho tir a, mithi Tuhin kei tho naw ka ni naw am a nih. Tho ta la tuhin a ti nang a ni chu ti. Ṭawng el a ni a hmang hi. Krista i ni chun. Chaldel ṭawng a nih. Ka ni i ti naw am a nih. Judahai lal ka ni i ti naw am a nih. Chaldel ṭawngin Isu hi hang biek a nih. Dam ding chu a ni naw hrim hrim a nih. Unauhai, eini khawm ei harsatna hmuna hin, tuorna hmuna hin, Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina hmu tum ei tiu. Cross tuorna hmuna hin Krista hmel indik hi hmu tum ei tiu ti hi ei va dit lawm lawm de. Pathien thaw ding hril ṭul sin chu, ei chung hin Pathien um naw ni, eini Pathien chung ei um ding a na. Pathien hi thaw ding hril a ngai naw a. Sandamna hi ama thutlukna innghat a nih, eini thutlukna khawma innghat a ni nawh. A bula inthawka tawp chen sandamna hi Pathien thutlukna innghat vawng a nih. Iengkim el hi ama remruotna le a rilruongna um a ni leiin, sandamna ei chang ding khawm hi Pathien kuta um a na, Pathien thutlukna a ni leiin. Eini rawiin, ei inhum ruok a, Pathien hi aw, a hung chang khawm a ni ngai nawh. A lunginsietna leiin Pathien hi a chang lem chau a nih. Chuleiin chun sandamna hi a bula inthawka tawp chen ama thaw vawng a ni a leiin. Eini thaw ding chu sandam ngai ei nih, sukdam ngai ei nih ti inhrietna hi eini thaw ding lem a nih. Khawm chu Thlarauvin chu inhrietna chu sukhring naw chun damna tling a ni, inhrietna a ni chuong naw a nih. Keini khawm mi sukdam rawh. Dam nuom bawk. Dam dan ding hni fu bawk lo. Um thei ni chu ti. Eini rawi lai khawm lei um hlak an sawn naw. Thil ṭha hre bawk, dit bawk. Thil ṭha neitu Pathien kuoma intuklut tum bawk lo. A lunginsietna hni tum bawk lo. A hmangaina ngen tum bawk lo. Dam nuom si. Damna hi Lal Isu um a nih ti hre bawk si, ama kuoma intuklut nuom lo. Thlarau dam nuom bawk, taksa dam nuom bawk, ama ngaisak lo. Pathien an inta naw ning a tih. A lo lo mi lo raw se. Ei beidawng ṭawnghai dam hi, inriat ṭawng ka ti hlak a. Mi'n rinumna le harsatna an tuok rawn po le, an tuok rawn po le, Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina an hmu a nih. Covid-19 hriin khawvel a suklunginzing a, eini khawm ei lung a zing ve tho hi te. Hi taka inthawk khawm khuin Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina hmu tum ei tiu khai. Mi iengzam an thi ta ti ringawt buoipui lovin. A lockdown ieng thu am a na ti buoipui lovin. Lalpa ropuina le Pathien ropuina hi thil inthawkin hmu tum ei tiu ti hi ei dit a nih. Thilthawtheina nei Isu i ni si chun insukdam rawh. Mi sansuok rawh. Mi per rawh, mal mi sawm rawh. Thlarauva dam nuom a ni nawh, ka ti a nih ama pa hi. Dam nuom tak tak sien chu inṭawng naw ni. Suol intina hlek khawm a nei naw a. Inngaitlawmna der khawm a nei naw ni ka ti a nih pa hi. A der bek khawmin Isu ma bula hin hang inngaitlawm deu sien la chu. Hang insukhnuoi deu sien la chu. A chan hi la ṭhal dim maw dam ka ti a. Sandamtu Lal Isu kha sandamtu tak takin hmu sien chu hieng hin a vo naw ding a na, a rebuke naw ding a nih. Isu kha hringna lampui ni ti hre chieng sien la chu ṭawng invet inṭawng naw, invet ṭawng inṭawng naw ni. Thi dinga inhre sa, thi dinga bela um sa, damna lampui hmu zing si, hre bawk si, dam nuom, damna ding ṭawnga ṭawng nuom lo a nih. Na zing bawk, natna hre si, a damna ding zawng bawk lo a nih. Unauhai, ama ang ei ni lai khawm um pal ei ti ti la va um lawm lawm de. Ieng chen am ei lu lu lei lan suo ding a na. Unauhai, khawvel kan Lal Isu kha a power show off dinga hung a ni nawh. A thilthawtheina suklang dinga hung a la ni nawh, a voi khat hungna kha. A thilthawtheina suklang ding chu mi thienghlim hung lawr ta. Khawvel chunga tawpna dingin rorel pha pha le Lal Isu'n a power suklang chau ding a nih. Mihai hmu theia thilthawtheina suklang dan ruok kha chu tlawmna nunin thinain suol hnein a thilthawtheina suklang lem a nih. Hi taka cross sera pa hin chu Isu kha a power show dingin a phut tlat a nih. Kha kha Pathienin sandamna sin a hung thawna a thil tum le Pathien sandamna lampui le an kawk tlat a nih. Power show off dingin an hni a, sandam dinga hung an tlat si ama kha. An intuok naw em em a nih. Isu Krista kha cross-a khan a thu thua siem a tum a. Insukdam la, keini khawm mi sukdam rawh, en ro, Devil-in Mathai bung le khan. Pathien Naupa i ni chun, hi lunghai beiin inchangtir rawh. Pathien Naupa i ni chun, hi taka inthawkin inchawm tla la, a vengtu ding chen a vantirko a hung tir a tih. Ama thuin Isu kha, ama Isu khan cross-a inthawka ṭum ding le, ama thu bawka Isu'n ama kha sukdam dingin thu a hang pek khawm a ni bawk a nih. Einin Isu thu ei pek leia, Isu zara thlarau damna chang ei ni nawh. Lalpa, mi sukdam rawh, dam ka nuom a nih ti leia dam khawm ei ni nawh. Pathien lunginsietna ei chang leia dam chau ei nih, Pathien inpakin um raw se. Hi thuruk ei ramin hre chieng inla nuom a um a nih. Ringna leia lunginsietna sandam in nih, khawm chu nangni inthawka suok a ni naw, Pathien thilpek a nih, a vel velin ei hril hlak a nih. Hi pa hin a thuin Isu kha cross-a inthawka inṭumtir a, a thu bawkin ama khawmin damna chang tum a ni chu. A va ni naw lawm lawm de. Ei thua damtu khawm ei um nawh. Ei thilthawtheina dam khawm ei um nawh. Lal Isu lunginsietna leia thilthawtheina leia dam ei nih. Hi lai thu ka ngaituo zani khan ka lungrila thil pakhat a hung inlang chu, phaivang hin, phaivang ei hriet seng a. Phaivang hin Himalaya tlang khu lawn kai tum sien la. Himalaya tlang kuoma khun, e nang Himalaya tlang, kei phaivang hi ka hung lawn kai ding a ni leiin, tlang sip an ka hung lawn kai ding a ni leiin, kei ka chin si a, chuleiin chun ka hung lawn kaina dingin nang tlang kha lo insukhnuoi rawh, a ti dang deu ka ngai chu ti. Krista i ni chun, insukdam la, kei nuom insukdam rawh ti hi. Insukhnuoi phawt rawh. Ṭum la cross-a inthawkin keini mi sukdam rawh. Thil ni thei lo hrim hrim ding, phaivangin tlang kuoma insukhnuoi dinga thu a pek ding, thil ni thei lo ding ang charin Lal Isu hi, hi pa hin thil ni thei lo dingin a hang dawr a nih ti hi, a hang vau a nih ti hi ei hmu a nih. A tawpna tienga dingin, a ruolpain chu ṭawng chu a hrietin, a ruolpain a hril ding po hril zo hnungin, suohmang dang pa chun chang 10 khan a ruolpa chu a hang kawk ta, a hang hal a nih. A ruolpa ṭawngbau khan a hne naw khawp el a, a ruolpa ngaidan kha chu lo ngaidan a lo ni naw khawp el. Isu kha lo hriet ta, Pathien Naupa Messia ni ti khawm lo hriet chieng a nih. Pathien Naupa meu khawm i ṭi naw maw, a pakhatna chu. Pathien Nau meu khawm i, Pathien meu khawm i ṭi naw maw, a pakhatna chu. Pathien meu khawm i ṭi naw maw. Isu Pathienna hriet chieng a nih. Isu Krista hi Isu a nih ti chau hriet a, Krista a nina hriet chieng naw thei nawh. Mi'n Pathien Nau a nih ti a hriet chun, Krista a nina le Isu mihriemna khawm an hriet si, an hriet chieng nghal a nih. Chuleiin hi pa hin Pathien meu khawm i ṭi naw maw. Thuhmun zingin an hrem che hi. En rawh, eini chu ei tuor i tuor awm hrim ei ni sawn naw. Ei thilthawna indik tak ei hmu a nih. Ama chu ni khawm a suksuol nawh. Lal Isua hin suol a um naw ti hi, hi pa hin a va hriet chieng lawm lawm, tu'n am an hriettir ding aw ka ti ni chu ti. A tuor lai kha khan, aw, Thlarau chun lo pawl ning a ta. Lalpa Thlarau chun a kuoma lo hrilfie ning ei ti. Pathien meu khawm i ṭi naw maw. Thuhmun zingin an hrem che hi. Eini chu tuor awm hrim ei ni hi. Ei thilthawna indik tak ei hmu a na, ama chu ni khawm a suksuol nawh. Suohmang pa hin chu a thilthaw leia tuor a nih ti an hriet a. Isu a hriet chieng bawk a nih. A ruolpa ngaidan an ṭawmpui naw a, a ruolpa khawsak le a ṭawngbau an hne naw bawk a nih. Eini rawi chu, unauhai, ngaituo ro. Ei sir le vela thilhai khan an mi hne nasa taluo a. Cross thilthawtheina khawm ei hmu ṭhel, ei hmu ṭhel hlak a nih ti. Hang hril zau ma tei ti, ei dam naw met le. Maw, ei ram a hlakin, khawring hlak ei tam. Ei dam naw, danglam met am le. Nuhmei ṭha rak lova dam naw, ngaituona lungrila tlawma lo buoi met hai. Khawm kui, a khawring hei, ei insawisak tir fang a tawpa. Mai bi ti, mai bai ti. Ei sir le vel thilhai kuo hi naw, cross thilthawtheina ei ni a inlang ding hi, a mi thup pek rawn taluo chu ti. Hi taka suohmang pa hin ro, a ruolpa hin chu, a ruolpa ṭawngbau ang kha ṭawngbau a nei nuom nawh. Isu ka hriet chieng leiin, e, Pathien meu khawm i ṭi naw maw. Sir le velhai mi hne mei mei thei hringnun hi Lalpa'n a mi pek a ni naw a. Mi piengthar indik takhai chu an hmu le an hriethai an hne mei mei ta ngai nawh. Sungril Thlarau Lalpa'n ei pek hin an nun hi a ṭhuoiin a sukdet lem hlak a nih. Pathien meu khawm i ṭi naw maw. Thuhmun zingin an hrem che hi. Eini chu tuor awm hrim ei nih. Ei thilthawna indik tak ei hmu a nih. Ama chu ni khawm a suksuol si naw a. Ieng thilin am i nun a la chawkbuoi hlak a. Ieng ṭawngbauin am i nun a la chawkbuoi hlak a. Ieng riin am i nun hi a la chawkbuoi hlak a. I hringna hi iengin am a la sukning hlak a ti hi Good Friday vawisuna hmang tuan inngaituo thar inla, ei va nuom lawm lawm de. Pathien a hriet chieng a, a siemtu a hriet chieng bawk a nih. Bel hemtuin bel a vo ngai naw ti a hriet chieng a. Hema um bel chun a hem ti thu, thu Chunga um hlak a nih ti hriet chieng leiin thuawi takin um ding a nih, thilsiem popo hin a siemtu bula an la lang vawng ding a nih ti hi, hi suomhmang pakhat pan a hriet chieng a. Isu hrietna lo nei a. Mi tin elin ngaitlawm takin Pathien rorelna bula hin an nuom le an nuom naw thu ni lovin an la ngir nawk ding a nih ti hi a hriet chieng bawk a nih. A nina a pawm a, misuol a nih ti a pawm a, suomhmang a nih ti a pawm a nih. A nina lei hin dam ngai a nih ti an hriettir bawk a. Ei nina hin ei poimaw min hriettir ta lo ei ni chu. Ei nina kuoin aw, ei mit a sukdel lem a. Amiruokchu a tuorna hmuna khan, tuorna hmuna khan Lalpan a mit a sukvar pek a. Tuorna hmuna khan Lalpan damna an changtir a. Tuorna hmuna khan thlarau malsawmna, thlaraua damna. Cross a tuorna hmuna khan, a tuorpui pa Isua khan damna um a nih ti hriet leiin, thi thlamuongna kha hi pain a chang ve a nih. Tuorna hmuna hin, ei khawvelin lungzingna tuor lai hin, unauhai, thi thlamuongna i chang tam? Tuorna hmuna khawvel ei um lai hin, hripuiin khawvel a nawt buoi lai hin, i thlarau khawlam um a ti hi. Inver ṭawng ni la ṭawng zing am, a naw leh mi var ṭawng ni ṭawng ta. Dam ngai i nih tiin, hria Pathien bel lawm lawmin i um am, a naw leh inver ṭawngin, inver khawsakin i la khawsa zing am? Cross inhmu chiengna hmun a ni leiin, hi suomhmang pa hin hmu chieng em em a nih. Mi'n misuol i nih an mi ti chu ei thei dang hlak. Cross thilthawtheinain thlarau ngeiin misuol i nih ti mi puong pekin chu, tu khawm ei thei dang ngai nawh. Misuol i nih, mi lo tituhai kuo kha aw, an mi hmangaitu ni ti ei hriet lem hlak a nih. An mi hmangai zie ei hriet lem hlak a nih. Cross-a hin nina inhmu faina le inhmu fiena um a nih ti hriet leiin, cross-a hin an hriet chieng em em a nih, cross-a hin an hriet chieng a nih. Eini chu aw, tuor awm hrim ei ni sawn naw a ti hi, nina inhriet chieng ṭawngbau a nih. Khawvel dana kan hling lo thiem naw chang a nih. Amiruokchu lunginsietna leia Pathien zar, Pathien Thlarau Thienghlim pawlna thiem chang thei a nih ti a lan hriet leiin Lal Isu hi a bel a nih. Unauhai, Pathien hmain ei nina hi thup ngat thei a ni naw a, ei suol khawm thup ngat thei a ni naw a nih ti hi, hi pa inthawkin hriet theiin a um a. Khawvela hin nina hi lo thup inla khawm, nakie pha Lal Isu hung nawk pha pha chun, mi tinreng lei, lei tinreng Pathien kuoma inpuong an tih ti Pathien thu hi sukdikin a lo um ding a ni leiin, vawisun hin cross thilthawtheina hmain inpuong nuom naw la khawm, cross thilthawtheina hmang bawkin Lal Isu kuoma lei tinreng khan i chang ve leiin i lan puong tho tho ding a nih. Chuleiin hi suomhmang pa hin dam lai nia suol inpuong hi damna a nih ti hriet leiin, thlarau damna a nih ti hriet leiin, thi thlamuongna a nih ti hriet leiin, Isu kuoma hin a suol an puong a nih. Vana chu inpuong ding um ta nghal lo va. Vawisun a ni naw mi suol inpuongna ding hi. Ip lo ding tak chu misuol ka nih ti hi a nih. Misuol ka nih ti hi ip lo ding tak a nih. Eini ruoin ei ip nuom tak chu misuol ka nih ti hi ip nuom tak a na. Mi ṭha ei nuom seng a nih. Ana chu Lal Isu kha mi ṭhahai intlan dinga hung ni lo a na, misuolhai intlan dinga hung a nih. Good Friday hin ei tlak nawnahai min hmutir sien la. Misuol ei nih, sandam ngai ei nih, lunginsiet ṭul ei nih ti Good Friday hin min hriet chiengtir thar raw se. Misuol ei nih ti, ip naw mei ni ti. Pathien thu a nih. Eini chu hrem tlak hrim ei ni naw, hrem tlak a ni zie a puong a. Thiem naw chang hrem ding a nih ti an, ama le ama khawm an hriet chieng a nih. Chuleiin nina inpuong faina hi damna a na, cross-a hin in en chieng ei tiu khai. Chang 42 chun, chu chu a ti zo chun, Lal Isu kuoma chun, Lalpa, i rama Lala i ṭhung pha leh mi hre zing rawh. A ngen khawm a ngen tawi a nih, sentence khat chau a nih. Ṭawngṭai sei rak khawm a thaw chuong naw, tawite chu, Lalpa, i rama Lala i ṭhung pha leh mi hre zing rawh, thil pathum a hril. Isu chu Lal a nih ti a hriet a, Lal ṭhung pha an ṭhung ding a nih ti a hriet a, roreltu a nih ti khawm a hriet a. Chuleiin aw, Isu a theinghil khan lau dawp dawp a nih. Unauhai, tu theinghil am ei lau tak a, tu mi hriet zing am ei lau a, tulai chu COVID-19 leiin fak khawm ei harsa a. Khawtlang ṭhuoituhai le sawrkar mi hriet chu ni nuom mei naw mei ni maw. Taksa khawpna dingin. Mi hre fu zing rawh. I mi khang hmuk tawmte khawm a hlu ni tulai chu. Mi ding a vang bawk a maw. Pansak pantlang khawm hi aw, khang hmuk tawmte inpek chu. Khang hmuk nei khawm, mi che thei viu nei ngai le tulai chu. Zingkar dal, zantieng dailu. Tieng deu, hostel-a umhai. ṭawngkhumna ei hmang kha, ei reng ei thaw sup sup a ni tu lai. Meiru tlawmte nei han an hung hriet fuk an hung pek chu ei lawm a ni aw tu lai chu a hlu a nih, hlu deu a nih. Ei du zawng ei thlang thei nawh. Thlang nuom inla kha min chawk ding awm chuong nawh. Ei poimaw lai taka mi hre zing hai, mi hre zingtuhai an hlu bek bek an chu te. Ei theinghil le ei dam sung. Hi sumbangpa khawmin Lal Isu kuoma thil dang a ngen nawh. A suol an puong a, eini chun rawh, hrem thlak ei ni, mi suol ei ni sawn naw, amani khawm a suksuol le. Lalpa, i la, i rama lal ei ṭhung pha le mi hre zing rawh, thil dang a ngir ta nawh. Ka nuhmei, ka nau, ka maksanhai, ka insunghai an fak dawn ding khawm a ti ta nawh. Thlaraua bohmang ei ni ti inhrehai chun mi an kep thei ta nawh. Anni char an ngaituo le. Hun tawp a hnai ta unauhai. Mani ṭang hma sie ei tiu Pathien thua hin. Thlaraua ei ṭang hma sie ei tiu khai. A bula pa khawm kha, Lalpa, i rama lal ei ṭhung pha mi hre zing la, ka ruolpa khawm hi a ṭawng inve ta chu, hre zing rawh khawm a ti ta naw reng reng a nih. Hun tawp a ni ang hin, cross tlera khaikang pain a hun tawp a hmang a, midang a kep ta naw angin, khawvel hun nuhnunga hin, inkep thei ding khawm ei ni ta nawh. Thlarau rama hin, mani fak ding hi zawng a, Lal Isu bel lawm lawm hun a ni ti kha. Ei la zuk hril zau a ni chu. A thu le inmil naw sien la khawm. Messia a ni ti hriet a, mi vangnei tak chu a nih. Khawvela hun a hmang lai khan, sumbang a ni lai khan chu, Isu kha lo hriet ve ning a tih. Lal a ni ti khawm hriet ve ning naw. Ana chu a hrietna po po a hrietna thi a nih. Cross-a Isu le an intuok khan chu maw, a hrietna thi kha, Lal Isu'n a sukhring pek a nih. Pathien inpakin um raw se. Isu mihriemna, ei hrietna po po, hrietna thi a na. Hi hrietna thi cross thilthawtheina a hung sukvar pha pha le, hrietna thiin kohran lo ṭhuoi pal ei ti ti kan lau hlak a. Pathien rama chan neihai le lut tahai chun thina an tuok ta naw ding a nih, an thi khawmin an dam a nih ti hi, hi sumbangpa'n a hriet chieng a nih. Mi vangnei tak chu, mi hre zing rawh ti hi. Thupuon bung 20 chang 15 chun, hringna lekhabua hming ziek naw chu meidila an pei ding a nih. Johan bung 10 chang 28 chun, an kuoma chatuon hringna ka pek a, kumkhuoin bohmang naw ni hai a. Ka kuta inthawkin mi la pek bawk naw ni hai. Bung 10 chang 14 Johan chun, ka beramhai chu ka hriet a, a ti a nih. Hi hriet zingna hi Pathien mi inchikna a nih. Isu mi hrietna hi Pathien mi inchikna le chatuon mi ei ni sukdetna a nih. Isu'n a tahai a hriet a, devil khawmin an ruok hmang ta naw ding a nih ti hi, hi pa hin a lo hriet chieng ning a tih. I rama lal ei ṭhung pha le mi hre zing rawh. Mi sandam rawh khawm a ti nawh, mi sukdam rawh khawm a ti nawh. A thi ding an ta ti a hriet leiin, a rama fe ding an ta ti a hriet leiin, i rama lal ei ṭhung pha le mi hre zing rawh, hriet zingna kha zuk ngen a nih. A va ṭha lawm lawm de, tawpna dingin Isu'n ngaidamna puong a, Isu'n damna puong a, Isu'n hriet zingna thu a puong a, a kuoma, ti tak zetin ka hril che hi, vawisun hin ka kuoma Paradis-a um ve ngei tih. Ti tak zetin ti hi ṭawng uluk a nih. Thu tak tak, thu mei mei hrilna, bang, thu mei mei ni lo, thu tak hrilna Isu'n a hmang a. Verily ei ti, ti tak zetin ti hi Johan ziek ringawta hin vawi 26 Lal Isu'n a hmang a. Chanchin Ṭha Mathai, Marka, Luka hai hin vawi 50 ti tak zetin ti hi Isu'n a hmang a nih. Lal Isu'n vanram thuruk, Pathien ram thuruk a hril ding pha pha chun, ti tak zetin ti a hmang hlak a nih. Hi taka khawm hin, ti tak zetin ka hril che hi, vawisun hin a ti a nih. Ngaituo, vawisun hun lawm chu la ngaituo, tuhin sandamna ni chu a nih. Thlarau damna ei ti zinga chang ding a ni naw a, vawisuna chang ding a nih. Kan tleirawl lai khan, kan ruolpa pakhat hin, sandamna, sandamna ei ti a mi, ka ning an tel zo zai. Piengtharna hi risk tawp ka ti. Ka thi pha pha le ka risk fuk le vanrama feng ka ta, ka risk fuk naw chu hremhmuna. A risk fuk ding pu kha. A thi hnung khan, a thi ka hriet. A thi lai ka hriet naw, a thi hnung an mi hril a. An nu kuoma in pa kha maw, kan tleirawl lai, kan inpawl lai, vanram le hremhmun risk chu mana. A iengkhawm a risk fuk ding ngaituo um bak el. A piengthar mi le hriet ka ti le. Ka piengthar chu ti naw man. Ai, an nu khawm khan, a ti naw man ei ti naw, ngai chu suk muk naw. Piengtharna ei ti, vanram fena ding hriet chiengna ei ti, vawisuna chang ding hi a nih. Isu'n vawisun hin a ti, tuhin piengthar rawh. Tuhin ka kuoma um rawh, a ti. Zinga ding a ni nawh. Vawisuna ding hin, COVID-19 hri leiin khawvel a beidawng laiin, i thlarau ngirhmun iem a na ti hi vawisunin unauhai ngaituo ei tiu khai. Vawisunin sandamna ni a na. Vawisunin sandamna a tlungna ding hmun hun chu a nih. Vawisun hin ka kuoma, a ti ve a, ka kuoma. Isun, kei lampui le thutak le hringna chu ka nih. Tukhawm keima fe naw chu ka Pa kuom tlung naw ni hai. Ka kuoma Paradis-a um i tih, Paradis ti chu Greek ṭawng a na, hmun inhawi tina a nih. A ṭhenin chawllawkna a nih an ti a, a ṭhen chun van laia hmasa kan inta, ieng ieng khawm ni raw se. Bible-in a mi hrilfie pek vawng naw a, Greek thumala hmun inhawi tina a na. Bible Thuthlung Tharin Paradis thumal hi voi thum an lang a, Luka bung 23 chang 43 ei tiemna le, Thupuonsuo bung 2 chang 7 ei tiemna le, Korinth hnina bung 12 chang 10 hin Paradis ti thumal hi an lang a nih, hmun inhawi a nih. Lal Isun hi suohmang pa kuoma hin, ka kuoma lunginsietna i ngen a, hrietzingna i ngen leiin vawisun hin ka kuoma Paradis-a hmun inhawia um veng i tih. Unauhai, khawvela hin hmun inhawina ding reng reng um nawh. En ro, foreign ei fe chak hai khawm, ei fe chak ta naw maw? Hang ngaituo ro, Italy ti vel, ball pel, Manchester City ti vel, ngaisang hai dam khan. British ram, ram ni tla seng lo, England zin chak. Inter City Milan ṭan pawl hai, Italy player ngaisang hai khan Italy khawpui Rome in la hmu chak tawl, Vatican City dam. Europe in zin chak ei la tam a maw tulai. Ka ngaituo, America ram ei la zin chak tawl. Chak um le, hripuiin a mi hang naw ta, hripuiin, COVID-19 leiin. Tu khawm foreign ngai le, foreign in zin chak ei um ka ring naw tulai chu. Ticket a tlawmin pe hai sien la che khawmin in zin nuom thawl ding ka hriet ta. Nuom inla khawmin zin phal a ni naw. Khawvel chu hmun inhawi a ni naw. Tuorna hmun a na, thina hmun a na, beidongna hmun a nih. Hmun inhawi chu Lal Isu chauhin a nei a nih, chu hmun inhawi chun. Hi suohmang pa khawm hi ka kuoma vawisunin chawl veng i tih, a ti a nih. Cross hi, unauhai, ei thutawpna dingin, thlarau damna le thi thlamuongna, cross-a hin a um a nih. Thlarau damna i chang tam, thi thlamuongna i nei tam? Cross hi mani le mani inhmufiena le, mani le mani inhmuchiengna a nih, inhmuchieng tam ti hi mi hril ngai lovin, Krista cross, Pathien thilthawtheina inlangna hin, eini a mi hmuchiengtir sien la. Tuorna hmuna hin, harsatna hmuna hin, thi hmun suola ei umna hmuna hin, cross hmel, cross thilthawtheina hmu ngei ei tiu a. Chutaka chun Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina hi eini hin an lang rawp hlak a nih ti hi vawisuna Pathien thu ei hang suklang nuom chu a nih. Lalpan ṭul le ṭha tieng ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, i thutaka kan inpawlna hi, hi lai hmun le hmun hla le hnaia umhai le ngaithlatuhai po po ta dinga, keini tienga dinga mal mi sawm pek dingin Lal Isu Krista hmingin kan ni che. Amen.